Lalpa'n hun pha ei pia'n, a ni veina ding ah Christian Hinkhua Official YouTube Channel in Bible châng sim a kipan thei kit ta. Simtu ding ahileh nungâk Neneu, administrator fel tak hi zing lai ahi'n. Chuleh, entute a pat zia Bible bung leh châng kha ti ah doitel nuam i um chun comment lam ah gen thei zing hi'n a. Awle, Bible châng a la ngaithai tiu. Sam number 119, châng 1 a kipat châng 30 chan. A thupi: Pathian dan lopina. Châng 1. Demkailo ah um ah Lalpa dan dungzui ah umte chu a nau a vâk hi. Châng 2. A thu hetsak bopdet a, a lungthim zosia hawlte chu mi vangpha ahiu. Châng 3. Diklona himhim bawl lo ah a lampite haw sek mite ngei chu. Châng 4. Nang in la thununna thute chu phatchuam ngai tak ah ka vop theina dingin thu lei pe ta ngal a. Châng 5. La thuguatte chu zawm dingin ka umdante hi det ta mai zen leh ka ti ngei. Châng 6. La thupiak zosia ka ngaikhawk phat leh mualpho lo hial ding ka hi. Châng 7. La vaihawmna dikte ka zui phat leh thinlung dik tak pua'n kipâk thu gen ta'ng ka. Châng 8. Ei nusia lo zen inla, la thuguatte chu zui ta'ng ka. Châng 9. Khangdawng in la thu dungzui ah a umdan a vengphat lo ngal leh, bangtin a umdan hi thiangtho thei ding a hem? Châng 10. Ka thinlung zosia'n ka hun hawl a, aw, la thupiakte ka nutsia ding phal lo zen in. Châng 11. La chung ah thil ka hikhial lona dingin la thu ka lunggil in ka kholkhawm hi. Châng 12. Aw Lalpa, nang chu maljawl in um inla, la thuguatte chu ei zilsak in. Châng 13. La kam ah la vaihawmna thu pawt zosia chu ka mûk in ka hetsak tai. Châng 14. Hausatna zosia neite kipâkna sâng in la thu hetsakna dungzui ah um in ka lim zaw ma ma hi. Châng 15. La thununna thute ngaitua ing ka tin, la lampite ngaisak ing ka. La thuguatte chung ah kipâk ing ka tin, la thu chu hemil pua'ng ka. Châng 17. Hing leh dam ah la thu ka zop theina dingin la suak chung ah hin pha tak in bawl in. Châng 18. La dan thu ah kipat thil lamdang ka mu theina dingin ka mitte ei sukvak piak in. Châng 19. Lei ah hin malzin ka hi, la thupiakte ka kiang ah im kin. Châng 20. La dan thuguatte chu ka ngai in, ka hinna hi vâlzaw in a um zing hi. Châng 21. La thupiakte jamsan sek, mi kisathei hânsia dongte la hilgai a. Châng 22. Amau gensiatna leh musitna hi ka kiang ah kipat la mang in, la thu hiatsakte ka zui ngal a. 23. Milian leh lalte ka siatna ding ngaitua in, kichukhawm maleu, la suak hin la thuguatte ngaitua zing in a. 24. La thu hetsakte ka kipâkna ahi'n, thupha ei kawkmute ahiu. Châng 25. Ka hinna leivui lak in a bek den tai, la thu dungzui in ei hihal kit in. Châng 26. Ka umdante ka hun hiatsak phat in, lei dawnhu ta'n, la dan thute chu ei zilsak ta'n. Châng 27. La thununna lampite chu ei hiatthiamsak inla, tichun la thilbawl lamdang takte chu ngaitua ta'ng ka. Châng 28. Ka hinna lungngai ziak in a chautha zo ta'n, la thu dungzui in ei hihat kit in. Châng 29. Umdan diklo keima ah kipat la mang inla, lungsiat tak in la dan ei hil in. Châng 30. Ginumna lampi ka la têl ta'n, la vaihawmnate chu ka ma'n ka koi zing hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.